Hello guys, aji bi ekdam mon dukh laga apni khan ke dukh share kuribole ahina ase guys. Moi la subscriber khan kiman ase, apni khan sob already tu media te apni khan dikhi thakibo. Hoile bi apni khan dikha la opor te aru bi mon dukh apni khan ke share kuribole ahina ase. To guys, etia koa nishina moikhan Mon district te ki ase, ki happen hoina ase, apni khan sob jani ase, dikhi ase. Etu la opor te apni khan ke modot mangi bole pray te hoile bi, 1 toka 2 toka hoile bi charity bana nishina guys, ena ahina ase aji bi. Aji moikhan Mon district te koile bishi kobole napara happen hoina ase. Ghor giri na, mati bhangi na, manu ghor kiman ghor bhangi ase, apni khan sob dikhi ase. Manu kiman muri na ase, bishi mon dukh laga dukh apni khan ke share kuribole ahina ase guys. To koa nishina guys, bishi dukh te ase, manu khan bishi muri na ase. Etia confirm tu nai, hoile bi atjon muri na ase koise, 10 la ghor bhangi na ase koise. Tate family pra, pura family pra muri na thaka khan bi ase, aro family pra muri na khali ekta bachi na rakha bi ase, aro kobole napare guys, bishi dukh ase. To moikhan bi etia Mon te nai, moikhan bi alag jaga te buhi na ase. Jaga te moi pohonchibole napare, etu karne video loi na ahi ase. To dead body already taikhan moikhan hunia la hisab te atjon muri na ase koise. Atjon mura la opor te dead body pa toh taikhan bisari na pa toh hoile charjon, choijon pai na ase koise. To aro duijon missing ase. Duita dead body pa nai. To etu karne bishi mon dukh ase. Bishi bisari ase. JCB loi na khundi na bi bisari ase. Poclain loi na bi bisari ase. Pani bi mari na bisari ase. To apni khan sob dikhi ase, apni khan dikhi thakibo koina moi bi hope kuri ase, sai thakibo koina. To moikhan ena mon dukh te ase. Moikhan bi pohonchibole napare hoile bi, pray pra hoile bi, 1 toka 2 toka hoile bi, moikhan eke logote modot kuribo de, eke logote khara kuribo de koina enaka ahina ase guys. To apni khan bi morom pra modot kurina thaka bi bishi thakibo. Hoile bi etia bi 1 toka 2 toka wala loi na hoile bi moikhan eke logote aru bi narukhi na pray pra hoile bi, poisa pra hoile bi moikhan modot kuribo de koina guys, enaka ahina ase aji bi. Mon dukh kun ke kobole napara pra, kina kun ke modot namange, ajikali toh sob ena ase. Etu pra apni khan ke modot mangi bole moikhan ena ahi ase. Aji bi sadi moi jon video short hoile bi ekta lobo. Moikhan manu nimite, moikhan Naga manu karne koina moi jon bi enaka ahina ase. To sadi apni bi ekta duita koi dibi. Thik ase. Etia sadi pra koa nishina sob toh koi loise hoile bi etia koa nishina morom pra kiman enia moikhan enia dukh pai ase, hoile bi morom pra apni khan enia sai dibi de koina tai la opor te moi bi enia janai di ase. Etu moi bi etu koi dibo. To morom pra pray te nohoile enia kiman enia etia koa nishina sadi pra koa nishina enia eman kiba hoi ase etu nishina kuri dibi koina etu janai di ase. To guys, moi jun tu manu nishina etia koa nishina kotha bi eman napare. Short te kotha, short video loi na ahi ase, kotha bi eman napare etu pra. Moi jun koa ene nabhabi na morom kuribi, sai dibi, pray te hoile bi, 1 toka 2 toka pra hoile bi support kuri thakibi de koina guys, etu. Ami khan ghas opor te uthi thaka time te ghas bhangise koile toh mati te joldi pohonchibole try kore. Hoile bi ketia etu mati toh giri jabo, bhangi jabo, nohoile bi ghor bhangi jabo. Etu time te imagine kuri sabi manu la life toh keneka thakibo. Etu karne ama khan nijor nijor la platform laga through pra para tak tahan ke help kore karne kosis kuribo. Manu ke help kurise koile tu ama khan ketia bi dukh nohobo. Instead ama khan ke Isor pra aro bless kuri dibo. Everywhere victimize hoi kena, kunuba toh landslide kuri kena, life bishi manu la life jai na ase. Still etu laga process bisari kena eneka dukh pa jaga toh moikhan social media ke moikhan dikhibo pari ase. Ekta ekta ke connect kuribo koile rasta pura bon hoi jai na, tate pongjibole napari kena eneka dukh pai ase. Aji Mon district te olai ase, kali kuntu jaga te ki olabo kobo napare, etu time te bi ami khan sob mili kena kuribo, etu karne enika apna la opor te apna la support lagia karne enika moikhan enika kuri ase. Kunba toh ama baba harai dina ase, kunba toh nijor la bacha harai dina ase, kunba toh nijor la family pura jai jai kena ase. Etu khan karne pias laga time te pani ekta cup khilai dia nishina. Apni laga choto amount, apni laga prayer, apni laga physical madad bishi zarurat ase. As a content creator, spot jaga te pahunchi na apni khan ke update di thakibole right ase. Hoile bi ami khan tate jai na spot te update di thakishe koile toh, etu la views ke khitaishe koile toh, ekta action nohoa hoi jai. Etu karne through media apni khan ke madad mangibole, apni khan ke morom support mangibole, ami khan mili kena apni khan ke request kuri ase. Apni khan ke yate QR code ekta dikhai di ase, tate apni khan kiman donate kuribo pare, Isor la naam te apni khan la morom support tu tate dikhai dibi. Napara khan para para tak pratna te madad kuri dibi, aro Mon district to etia harai na thaka, andhera thaka, kandi thaka khan ke apni khan la morom support tu Isor la naam te dikhai dibi koina request kuri ase. Par hoi kena ekta colony ase, tate landslide pura 10ta ghor giri jaise. Etu 10ta ghor giri ja, etu logote maiki charjon muri jai ase koina ena khobor pai ase. Bacha ekta, mota ekta, ena hoi kena. Aro tai khan laga landslide pura bon hoi ja pura hat bi dikhi kene, thengi dikhi kene, eneka sob jaga eneka ase koi ase. Etu toh ekdam asurit kotha ase. Etu nimite rescue team khan aro yate Mon town te volunteers khan kiman ase, kiman public khan ase, sohai kuribole, madad kuribole, jaldi jabo karne janai di ase dei. Etu toh hoile dhamali kotha nohoi. 10ta ghor giri ja, aru tate manu kiman aru thakibo najane muri kene. Etu khobor janai di ase dei.